Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне Шупашкарта «Ах, еплерех хӗрарӑм» конкурс ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тухтӑрта, воспитательте, вӗрентекенре тата ытти тытӑмра ӗҫлекен хастар хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче йӗп ӳкме те вырӑн ҫук. Кунта конкурса хутшӑнакансен тӑванӗсемпе юлташӗсем, ӗҫтешӗсем ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансем те килнӗ. Улттӑмӗш хут иртекен конкурса Шупашкар халӑхӗ килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Конкурса ултӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх кашнин хӑйӗнпе паллаштармалла тата пултарулӑха уҫса паракан номер хатӗрлемелле. Сцена ҫинче артистсем юрланӑ-ташланӑ вӑхӑтра куракансем залра меллӗн вырнаҫӑнса ларнӑ. Кулиса хыҫӗнче вара артистсем чӗтресе тепӗр номере кӗтсе тӑраҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансене ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Илемлӗ тум тӑхӑнмалла, сцена ҫине илсе тухмалли япаласене парса тӑмалла, унсӑр пуҫне хавхалантарса тӑмалла. Татьяна Викторовна ӗҫтешӗсем акӑ унпа пӗрле сцена ҫинех тухма кӑмӑл тунӑ. Татьяна Анатольевнӑпа эпир пӗрле ӗҫлетпӗр хулан пӗрремӗш клиника больницинче. Вӑл мӗн тума ҫак конкурсра хутшӑнма эпир ӑна палӑртрӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл ӗҫлес енӗпе те питӗ пултаруллӑ ҫын, пултаруллӑ хӗрарӑм. Унӑн ҫемйи те питӗ туслӑ ҫемье, питӗ вашават хӗрарӑм. Ун пирки килекен, пирӗн больницӑна килекен пациентсем питӗ лайӑх сӑмахсем кӑна калаҫҫӗ. Ӗҫре те вӑл администраци ӗҫченӗсем ӑна яланах хисеп грамотисемпе чыслаҫҫӗ. Вӗсем пурте тӗнчене ҫутӑпа ӑшӑлӑх илсе килеҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм пултаруллӑ, маттур. Жюри ҫак шухӑша мала хурса конкурса хутшӑнакан кашни хӗрарӑма уйрӑм номинацире чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев.